节目的最后将带您到雅加达一家商场尝尝日本原味进口的抹茶甜品。喜欢抹茶的朋友们有口福了，在雅加达西区的一家商场出现了一家正宗的日本抹茶甜品店，他们采用的原材料是进口的日本抹茶。这家甜品店装修的很有日本京都的风味，因为这家店的业主到日本京都旅游时发现到处都是抹茶甜品店，所以才把抹茶甜品店带到印尼。哎，想到印尼人也挺喜欢吃日本的一些食物的，所以说他想，哎，如果说把这个健康又好吃的东西带到印尼来，估计印尼的消费者会比较喜欢。店主和我们推荐了两道最受欢迎的甜品，一个是白玉抹茶物语，另一个是富士抹茶冰。抹茶冰淇淋配上浓郁的红豆沙和黑芝麻汤圆，层次丰富，抹茶味十足。而富士抹茶冰用的是店主自己制作的秘方冰沙作为甜品的主料，加上您喜爱的各种添料，最后撒上日本进口的抹茶粉，这些翠绿色的抹茶甜品苦涩与甜蜜的完美融合，成为许多甜品爱慕者的圣品。Matcha, nah matcha ini kata orang berbeda dengan green tea. Memang berbeda, karena pertama bentuknya dia powder. Kedua, karena dia bentuknya powder, berarti kandungan antioksidan, tianin, isoflavon, dan segala macam dengan sekali minum, pasti dia akan lebih tinggi dibandingkan dengan teh hijau. Sehingga manfaat kesehatannya kalau diolah dengan baik, minum dengan baik, pasti akan memberikan kesehatan yang lebih baik.观众朋友，这个抹茶雪花冰呢真的是非常的好吃，而且它这个抹茶是真材实料，对身体的免疫力也是有很大的帮助，并且其实所有的抹茶甜点都不是非常的甜，非常的爽口，好吃哦。Matchanya sini enggak gitu manis sih, terus rasa matchanya berasa bangetDan rasa matcha tuh dibanding dengan makanan yang lain tuh lebih enggak gitu manis.Dan kalau yang di sini tuh matchanya terasa banget. 这家甜品店只能容纳大概十个人左右，所以想要尝鲜的顾客可能常常需要耐心的排队哦。我是天天，我是美琪，下周继续带您到印尼的大街小巷寻找健康美食。Metro TV, knowledge to elevate.